Sakadi mangkin macihna. Punika mangda petani. Ayah istri punika. Ring surya bulan lintang terang dan Parikramane pinih riin ngiring sareng sami ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Ratu Pranda lanang istri sane dahat suciang titiang. Punika taler sang rumaka pemangku sane dahat suciang titiang. Gubernur Provinsi Bali utawi sane ngangganin pamargin dane sane dahat kusumayang titiang. Manggala DPRD Provinsi Bali utawi sane ngangganin sane dahat kusumayang titiang. Palungguh Bupati Murdaning Jagat Gianyar sane sida rauh sane dahat kusumayang titiang. Para nayaka praja Kabupaten Gianyar sane sida rauh taler sane kusumayang titiang. Sang sinanggeh Camat Blahbatuh kasarengin antuk angga Muspika Kecamatan Blahbatuh sane dahat kusumayang titiang. Para atiti pamidara siosan sane nenten sida antuk titiang ngarja siki kalih taler sane dahat kusumayang titiang. Wahya adiatmika sekala niskala manah titiang. Duaning sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida para betara betari sane malinggih ring ajeng, para atiti semeton titiang makasami sida iring titiang mapupul, mapadu wedana iriki ngeninin parikrama sane pinih mabuat pisan, menawita sampun sida sauninga sareng sami, inggih punika iring titiang nodia utawi pinaka saksi, ritatkala kraman titiang iriki nangun karya mamungkah, mupuk pedagingan, ngenteg linggih padudusan agung, maprastita bumi, ring galahe kadi mangkin puniki kamargiang tawur agung pedanan, Iriki magenah ring Pura Dalem Buan Biu, wewidangan jagat Blahbatuh kadi mangkin. Mugi-mugi sangkaning pangrauh miwah pangrastiti para atiti semeton titiang makasami, parikramane sane sida kamargiang puniki sida mamargi becik, sida mamargi rahayu, antar labda karya sida sidaning don. Inggih, kadi sapunika mangkin pamahbah panyembrama panglengkara atur titiang nyanggra ritatkala pangrauh druene ring galah kadi mangkin. Matur suksma, titiang sampun kapica galah jaga pacang wentenan atur samatra. Bapak Gubernur Provinsi Bali utawi sane nyade linggih Ida sane dahat kasumayang titiang. Bapak Bupati Gianyar, murdaning jagat Gianyar, sane taler sampun rauh, sane dahat kasumayang titiang. Bapak Kapolres, Bapak Dandim, taler sane dahat kasumayang titiang. Bapak Ketua DPRD Kabupaten Gianyar, taler utawi sane nyade linggih Ida, sane dahat kasumayang titiang. Bapak Camat Blahbatuh, taler sane dahat kasumayang titiang. Bapak Kapolsek Blahbatuh, Bapak Danramil, taler sane dahat kasumayang titiang. Manggala DPR, wawanan titiang, Manggala DPRD Provinsi, taler sane sampun ledang rauh, sane dahat kasumayang titiang. Majelis Alit Desa Pakraman, Kecamatan Blahbatuh, taler sane dahat kasumayang titiang. Perbekel se-Kecamatan Blahbatuh, taler sane dahat kasumayang titiang. Kepala LPD se-Kecamatan Blahbatuh, taler sane dahat kasumayang titiang. Bendesa Pakraman sane nyarengin rauh, taler sane dahat kasumayang titiang. Lan uleman makasami, nanging nenten prasida wenten titiang siki-siki makasami, sane dahat kasumayang titiang, taler tresna sihin titiang. Puja pangastuti lan sesanti anggawi bagia aturan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Betara sane malingga ring ajeng, sane katurang karya rahina mangkin, duaning pastika sampun wit sangkan pasuecan Ida, iraga sareng sami iriki ring Desa Pakraman Buan Biu puniki prasida ngamargiang upakara mupuk pedagingan, padudusan agung, ngenteg linggih, lan maprawista bumi sane kamargiang rahina mangkin. Upakara sane mamargi rahina mangkin tawur utawi mapedanan. Puncak karya kamargiang rahina Soma pinanggal 2 Desember 2017 sane jaga rauh. Titiang iriki ring krama Desa Buan Biu kasanggra puniki antuk 472 kepala keluarga. Ring sajeroning ayah-ayahan titiang iriki ring Desa Pakraman, pateh sakadi Desa Pakraman sane tiosan, wenten nyanggra kahyangan tiga, Pura Puseh, Pura Desa, Pura Dalem. Kemawon titiang iriki matiosan ring Pura Desa sane tiosan, iriki ring Desa Pakraman Buan Biu wenten Pura Dalem kekalih. Asiki Pura Dalem Gede, genah Ratu Ida Dane Uleman makasami malinggih rahina mangkin puniki. Sane kaping siki, kaping kalih wenten puniki mawasta Pura Dalem Jawa, genahnyane iriki ring Bedangin puniki kirang langkung 100 meter saking iriki. Satiosa ring punika, sane nyanggra Pura Dalem Gede puniki, katahnyane puniki 400 kepala keluarga. Ring Pura Dalem Jawa, kasanggra utawi kempon antuk 64 kepala kulawarga. Sané angayubagia manah titiang, seduaning ritatkala wénten karya sakadi puniki, titiang prasida raris macepuk dados asiki, titiang nincapang srada bakti, ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, madulur antuk manah lascarya puniki, titiang mapaiguman ngénter yadnya puniki dados asiki. Duaning punika, titiang riki ring krama Désa Benbiu puniki, ngamedalang prabea puniki, suang-suang kepala keluarga punika wantah 1 juta rupiah. Prabea sané tiang ngarkan puniki, kirang langkung puniki, ngantos yadnya puniki masindep puniki 1 miliar rupiah, gitu. Nah, kakirang prabea punika, nika kasanggra antuk puniki wénten punia saking krama Benbiu makasami, wénten taler punia saking dura désa, taler wénten punia pihak ketiga, gitu. Nika pamargin, napi wastané punika, prabea nelasan 1 miliar punika kémaon krama nika wantah maturunan 1 juta rupiah. Selanturnyané, ring galah sané becik puniki, angayubagia pisan manah titiang, seduaning puniki Bapak Gubernur murdaning jagat Bali utawi sané nyadé linggih Ida, taler Bapak Bupati Gianyar murdaning jagat Gianyar sané sampun ledang ugi kasarengin uleman sané tiosan netunin titiang utawi nodia karya sané katur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Betara sané malingga ring ajeng, raris rahina mangkin prasida mamargi antar. Yadiastun puniki wénten akidik puniki cuaca utawi niki sabeh. Seduan punika, ring sajeroning panyanggrahan titiang, minakadi wénten atur semu sumitan titiang taler genah sané katur nénten manut, kirang utawi langkung, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Inggih wantah punika atur titiang, dahat angayubagia pisan manah titiang, nunas kaledangan Bapak Bupati Gianyar, mangda ledang ugi puniki nglingga tanganing prasasti, maka cihna puniki titiang sampun ngamargiang yadnya sakadi mangkin. Inggih wantah punika atur titiang, kirang langkung nunas geng rena pangampura. Pamuput atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ring galahé kadi mangkin. Selanturnyané titiang lungsur ledang majeng ring Ratu Palungguh Bupati murdaning jagat Gianyar, mangdané sida micayang sembrama wacana kalanturang antuk nglingga tanganing prasasti. Mungguing genah wiakti galah sida katur, inggih durusang. Om Swastiastu. Ratu singgih pedanda lanang istri, sané dahat suciang titiang, para jero mangku taler lanang istri, sané suciang titiang, Gubernur murdaning jagat Gianyar utawi sané nyadé genah Gubernur ring pejabat druéné ring kabupaten, asisten tiga, Bapak Santa sané kusumayang das nesih titiang. Manggalaning DPR Provinsi Bali utawi sané nyadi Bapak Tagel sané kusumayang rasa nesih titiang. Para ulama tiosan sané prasida rauh riki, nénten sida titiang anu ngodar soang-soang, sakadi wénten bendésa alit ring Blahbatuh utawi panglingsir-panglingsir utawi tokoh-tokoh ring sajebar jagat Blahbatuh sané kusumayang titiang. Taler para nayaka praja sakadi Bapak Dandim dan Bapak Kapolres sané wénten nyadi, lan Bapak Camat sané prasida rauh sané kusumayang titiang. Pamuput utawi para prajuru sakadi jero bendésa, para krian-krian, lan tiosan wénten pekaseh-pekaseh sané ngayah iriki, sané kusumayang titiang. Paling untat semeton titiang sareng sami lanang istri ring wewidangan Désa Bonbiu sané sampun napak iriki, sané wangiang lan nesih titiang. Sadurung titiang nglantur matur, ngiring sareng sami ngaturang puja stuti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané malingga ring sajebar jagat duéné riki, sampun Ida ngicén iraga karahayuan ring nyanggra karya sané dahat utama. Titiang rumangsa gargita pisan manah titiang polih masadu ajeng sareng semeton sareng sami iriki ngamargiang yadnya sané dahat utama puniki, napi malih titiang sampun polih, kénten napi wastané, masadu ajeng ring niki kampung titiang bendésa duéné. Saking dumun sampun kenal titiang ring bendésa duéné. Sué pisan kocap niki durung naenin ngwangun karya ageng sakadi puniki. Yén niki sampun jangkep pisan karya duéné, saking Pula Paliné. Minab wénten 100 taun nggih. Nggih, di Indonesia nggih. Nah, 100 taun nika minab banten ja kantos 100 taun malih pidan nggih. Nah, alit-alit dué pang prasida kocap wanengné, kuda niki titiang ten niki. 100 taun. Minab niki anu nak lingsir-lingsir, ajin nak lingsir nika kantun ngéten. Nah, titiang, napi malih titiang ayah dados bupati titiang gargita pisan manah titiang, liang pisan manah sampun prasida niki ngwangun karya sané dahat utama. Malih-malih niki dalem duéné kekalih kénten. Nah, makarya dalem siki kan anu ampun kénten. Sukil niki kekalih. Kénkén saktin bendésa niki. Patut, patut, nggih. Patut, patut. Taler, taler suksma pisan kejangkepan kayun dué niki becik pisan. Nggih. Ketua panitia kan, niki ketua panitia. Nggih, nggih, nggih. Nah, niki ketua panitia. Nah, niki titiang angob pisan. Wénten kekalih dalem niki mrasidang niki yang kayun. Nika dahat manupak utama pisan. Titiang tan dados, tan ngraosang jagat. Wénten dalem siki gén kayak répot. Wénten dalem tetiga tambah répot lagi gén. Niki kekalih dalem sampun prasida jangkep kayun. Nika dumugi sangkaning ngaturang yadnya sampun ageng puniki, sampun semeton mapesuan-pesuan taler yén sané madué 1 juta nika kan jakéh, yén nénten madué ageng taler sampun. Dumugi jalanan sampun ngaturang yadnya riki ring Ida Betara, Betari sané malingga riki ring dalem kalih, mangda iraga sareng samian riki ring jagat riki ngamolihang karahajengan karahayuan tur nénten wénten biota-biota, nénten wénten kabeh-kabeh sané ngranang jagat duéné polih kaberbehan. Nika titiang nunas ica taler wau nyakup undangan sareng semeton sareng sami mangda antar lan becik kedék pakenyung semeton sareng sami niki. Semeton sareng sami sané wangiang lan tresna sihin titiang. Sakadi né dumun-dumun, napi wastané, gumanti riki sané becik ngukir ring Besakih saking dumun titiang tan lekad nika taun 30-an. Menin jagat Besakih gumanti saking Blahbatuh nika. Makané yén pura-pura di Blahbatuh teh ngajum becik-becik niki ngéten. Nah, niki sampun prasida ngupapira anu duéné, Tapi wastan wangun-wangun pura sampun prasida mangkin ngarya karya sampun becik puniki. Lan tapi mangda, napi wastane, pura-pura duene becik ngenten. Pang ten wenten tuduh punapi niki sampun becik ngenten. Titiang, yen Betara sueca titiang ngayah malih petang tiban ring jagat Gianyar titiang ngayah. Yen wenten riki wenten malih kekirangan wangunan nika wenten titiang wenten nyadia ngatur, mangda wewangunan pura due becik niki. Nggih, nggih. Inggih, amenika wenten atur titiang, kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, dumugi malih pisan, titiang sareng prajuru duene pacang nglingganin puniki prasasti dados temon-temon sareng sami, mangda eling praketan nika lantur malih ring oka-oka duene, ring generasine mangda praketan due saking mangkin nenten wenten biota punapi-punapi. Inggih menika suksma pisan sareng sami. Kalanturang antuk nglingga tanganing prasasti, murdaning jagat Gianyar, galah sida katur durusang. Sedone apa sedo? Bayangan cermin. Bayangan cermin. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Palungguh Bupati punika taler para panyuaning sane siosan. Sane mangkin durusang mawali ring genah titiang. Kadi asapunika mungguing daging sembrama wacana Palungguh Bupati murdaning jagat Gianyar. Mugi-mugi napi sane sampun sida kawedar riwau, sida katelebang, tur benjang pungkur sida kasinahang, ritatkala ngamargiang swadarmaning darma agama miwah darma negara. Para titi semeton titiang makasami sane dahat kusumayang titiang. Mungguing parikrama selanturnyane inggih punika para semeton titiang makasami, pamekasnyane para pamidara, sareng sami iring titiang masandekan. Ring galah masandekane puniki praya sida katur boga bojana samatra. Risampune puput galah masandekane malih abos-bos, kadi asapunika mungguing parikrama druene sida mamargi, titiang maka ugra wakia ngaturang suksmaning manah tur nglungsur pangampura banget pisan, menawita ritatkala titiang ngenterang parikramane puniki wenten nenten manut ring sajeroning arsa adnyana druene. Punika taler majeng ring kraman titiang makasami lanang tur istri, duaning parikrama druene sampun mawasta puput, titiang mangkin nglungsur mangdane ngrereh genah sane sampun kacumawisang. Inggih, maka wasanane ngatur, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Surya. Ya, Surya. Mas Surya, Mas Surya. Nampak, nampakin, nampakin. Mungkin Mas Surya. Sane polih beras kuning nika mangda ka ajeng. Beras kuning duene mangda ka ajeng. Tunas nika, ka tunas. Lalu, lalu. Surya, Surya, Surya. Loh. Ring kala mumpung enem wénten nabi. Gesang sampun amur ring ajinja. Lima kepetan ngepayas. Jani baju putih pinya penajam, baju kuning penajam. Ini bekas né jani ada nak mayadnya buka jani. Nah, maos panca maha buta. Panca maha buta, kén Ida Betara Dewata, kén Ida Sang Paraga Hyang Resi, Paraga Hyang Resi. Upakara puniki kakawitin duké rahina pinanggal 19 Séptémber 2013 punika, kariinin antuk upakara majaya-jaya. Rerincikan karya puniki kirang langkung puniki 10 warsa sané sampun lintang puniki, kénten. Kémaon, duaning puniki kapialang antuk situasi, kondisi, lan prabea krama Désa Bengbiu makasami, saduaning sampun sayaga ngayah, lascarya ngayah, rahina mangkin karya sampun prasida mamargi antang. Satiosan ring punika, titiang taler matur dahat suksma puniki majeng Bapak Gubernur, Bapak Bupati Gianyar, manggala DPR, utawi sané tiosan, sané sampun prasida nyarengin nyodia karyan titiang rahina mangkin, lan sampun taler prasida mamargi antang. Titiang selaku Ketua Satu Karya Adat Pakraman Bengbiu, janten sampun titiang ngawitin ngrincikin lan mataki-taki ngawitin saking kalih sasih kaping ajeng sané kamargiang titiang, indik wewangun-wangunan makasami, duaning sané wangun titiang kaping ajeng menika minakadi sanggar tawang makakalih. Ida dané napak, banten wénten, sulinggih tan rauh, kondén kawan jagat. Sampun, salanturnyané unggah. Saking Semara Buana. Sang Pukang Dewi. Mangkin, Betara sami mangkin jagi ngarian pasar, anu wénten sayur niki, sané buah, niki jagi adol, niki napi? Pada anu, macam apa sih mau belanja? Wastan titiang I Madé Karmana, pangayah pinaka bendésa Désa Pakraman Bunbiu, Désa Saba, Kecamatan Blahbatuh, Kabupatén Gianyar. Titiang rahinan mangkin ngamargiang upakara mupuk pedagingan, mapadudusan agung, ngenteg linggih, lan maprayascita bumi. Pinanggal 19 Novémber 2013, kalanturang antuk puncak karya rahinan mangkin. Soma Kliwon. Pinanggal 2 Désémber 2013. Krama Désa Pakraman Bon Biu makasami prasida nincapang srada bakti ngrastiti pati majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda prasida kapanggihin kaseimbangan sekala lan niskala. Madulang madya ring rahina kula. Nika subaktin para semeton pacang ngayah nika. Dupeng suba ada. Dupeng suba ada, kor. Adin suba ada. Ngayab ring pakoleman, raris kaucap. Halo. Eh, bapaknya, bapaknya. Nggak mau. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. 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 Masih Penilungan. Terus kawinan. Tengah, tengah. Saha tiang mangkana rumanjeng kita. Pada amatikan lah komo. Para Betul. Kita dulu Sang Brahman. Kita Sang Tami. Dulu Sang Wagmiata. Né suba lantas Sang Hyang Nyanika Betara. Kita Om Swastiastu genang kayun. Apa aja ampun uning, Ida dané sampun niki ampun lesu-lesu. Ini ada anu tuh. Ini ada anu. Nah, Aris sang. Ini sih. Aris, Aris kelas berapa? Kelas 2 SMA. Kelas 3. Satu tambah satu sama dengan berapa? Tiga. Kelas telu. Satu tambah satu sama dengan dua berapa? Anjus titi Darmeng Prabu Asta Brata Carma Parisa. Niki surat pedagingan banten olih Mangku Dalem. Ayo, ini jenenge. Awas mobil ada di kantong kiri nah. Jangan-jangan mobil. Ah, apaan tuh? Aduh, ini bungkus tadi. Masuk, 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 masuk. Song apa? Song apa? Hah? Hah? Song mi. Lo ya sesuatu, sesuatu cak belum, cak udah cak. Pasang ideal beri nama Heli. Heli, kemari. Ayo lari-lari. Jadi jangan dah kalau mengantin, badan-badan bebiu kau mah. Rika ngantos, Aji tekan sambung, Aji tolong panggil dari kata. Ayo bersihan kenan. Tiang ora ucil. Yén dot minta sebenan punika, sira sané wikan. Tiang mlebos ka saba niki, dipindah dija kayuné. Minta tiang ora ucil. Mungkin aja kebisané. Pas nyakit nak lah panak kéné kéto. Jak pokokné siap ora ucil né. Lihat penadian manusa mawisesa. Pelayan hidup keparang anggar bapak Kediri Girata. Wéh, siapa bahasa Inggris nih saja. Ah, saja. Oh. Kok si naik air? Oh, singkir. Naik air. Karena orang ke beras nih lagi. Kita menang. Saksana. Toya baya, ada maruta baya, ada geni baya, ada duratmaka baya, ada ripu baya. Wih, nyanyi belaka siang. Begitu? Set, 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 set. Men, aduh, benar, benar. Pokok-pokokan, pesu yang dari nyen teko. Ada gitu? Dia paling banyak kepayan 17 Agustus. Buta, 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 buta. Buta petak, buta pang, buta kuning, buta ireng, buta maru. Selanjutnya gaya beri. Betara rauh. Sorry Pak, sareng sami Betara kos kan begitu. Kos Betara ini coba pikir. Makanya saya di Bali nak kéweh, sesungguhnya Tuhan tidak pernah meminta apa-apa. Cuma manusia yang mengapa-apakan Tuhan. Di Bali nak cakep, woi. Ya, kecawang nulak Bali, agama Indonesia, saya nyama Bali. Ampura, nama Bali pedagang bakso. Gengsi. Iraga tanah ada bangun beli bakso. Bisa gede bakso ada bangun beli tanah. Iya. Jadi terus. Halo, tergantung, Ming. Maksudnya? Ming sakit gigi sih nyapa. Ming sakit gigi. Ayo orang. Coba, kenapa nyonyo nanti jadi mana? Kenapa? Karena di nyonyo adalah letak keseksualan seorang wanita. Mas, Pak Krambo lan pemedek mangga. Balik, balik. Sareng, sareng, Dek. Sareng, Dek. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Majeng ring seksi transport, mangda ngiring Ida Betara mawali ka Pelan, pelan. Di dalam berapi. Tur majeng ring para pamedek saking Bon Biu sané makta upakara soang-soang punika, iriki unggahang ring ajeng gua.